La lluvia que azotó a la ciudad durante 25 minutos la noche de este lunes fue inapreciable en el publímetro del Observatorio Meteorológico, pues se focalizó en el nororiente de Torreón. Sin embargo, extraoficialmente se indicó que se recibieron más de 22 milímetros de precipitación. José Abad Calderón Partida, previsor del tiempo de la Comisión Nacional del Agua, explicó que se trató de una tormenta eléctrica puntual, pero el observatorio, que se ubica en la colonia Torreón Jardín, no registró precipitación alguna, pues ese sector se mantuvo seco. Señaló que las temperaturas no se vieron afectadas por este fenómeno. Se esperan precipitaciones de moderadas a fuertes con 10 a 15 milímetros, con temperaturas máximas de 32 a 24 grados centígrados y mínimas de 20 a 22 grados. Vientos moderados a fuertes entre 10 a 15 minutos antes de que se presente la tormenta eléctrica.